Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Tadi saya nyoba iseng-iseng masang pancing ya bro, soalnya nggak niat mancing tadi itu, mau niatnya mau itu bikin jembatan titian buat manen sawit kan. Nah bawa pancing satu, saya pasangin, kita coba lihat lagi. Siapa tahu ada yang makan ya. Saya pasang tadi di sana kan, di dekat-dekat sungai saya dapat lubang. Nah saya pasangin. Ini mau coba saya lihat dapat apa enggak. Ini dia bro tempatnya, spotnya ini. Saya pasang di sana tuh. Coba kita lihat. Jorannya nungging bro. Dapat gak ya? Nah ini bro, jorannya nungging. Sampai mau dibawa masuk ini bro. Nih. Talinya kencang. Kita coba angkat ya bro. Kita lihat dulu bro, dapat apa enggak. Sangkut. Dapat bro. Mantap bro, lembat lele ini ya, pendek. Babon ini bro. Wih, luar biasa ini. Udah lama ini bro, masuk ke dalamnya. Sampai lemes ini lelenya ya. Wih, besar ini bro. Nah, lumayan ini. Ini dia bro. Nah. Oke bro, ini kita tinggal aja dulu. Kayaknya agak lama.
Gigit belut bro. Itu bro. Edan. Ada belutnya bro. Di lubang ini nih. Nah, ini bro. Wih, saya kira ular bro. Ini bro. Nih. Kaget. Getar tangan saya bro. Kaget. Oke bro, sekian dulu hari ini. Dan ini hasilnya cuma dapat satu, cuma lumayan monster ini, besar. Lele segini ini udah termasuk monster ya bro. Cuma di lubangnya tadi ini cuma ada satu ini aja. Saya pasangin lagi itu nggak ada yang makan lagi kan. Ini dia bro. Oke bro, ini dia hasil tadi ya. Saya panggang dan ini bentar lagi udah masak, tinggal mengeringkan aja. Wih, wanginya luar biasa bro. Mantap. Lele bakar. Pakai sambal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Pedasnya bro. Ambil air minum.
pedasnya edan. Alhamdulillah. Oke bro, sekian dulu video dari saya. Salam satu hobi, jangan lupa memadang. Orang madang mati.